Salam tabi basa semua. Terima kasih. Seruran meda Berita Iban TVS, Berita Iban pukul 7 lemai tu. Begulai aku Jessica Chung, kita terus ngagai isi berita. Nama wilayah Sarawak endang engkeman seriris enggau Sempekat Malaysia 1963 MA 63. Menteri Muda ba UPS Kepala Menteri Undang-Undang Kaul Perintah Negeri enggau Perintah Besai serta matau projek Datuk Sharifah Hasidah Said Aman madahka Sarawak diatu udah ngena nama wilayah engkeman enggau penumbuh Malaysia. Sebab itu wilayah ini adalah satu yang bertepatan dengan perjanjian Malaysia. Wilayah Sabah, wilayah Sarawak. Dalam English ya, it's a region. An entity yang menubuhkan negara Malaysia. Ini sebenarnya tidak ada isu jadi wilayah persekutuan jadi turun taraf tidak. Sebenarnya dengan wilayah ini maka kita sekarang ini diiktiraf setara setaraf dengan Malaya. Ia madah munyinya maya bak program Back to School bak Surau Darul Falah bak Gunturung Pendiau Semariang baru fasa 3 lebuah hari 5. Ko ia perkara tidak padah ke bekawal Constitution patut diperundiang ke serius engau sempekat MA 63. Ini secara prinsipalnya dipersetujui. Ya? Ha? So, up, implementation uh, mekanisme ngatonya undang-undang kita akan perhalusi. Semua akan dilihat. Ini akan mengambil masa. Semua semua dalam proses perbincangan. Sharifah nyemetak madah utai dipinta Sarawak ianya persekutuan ti mai erti perintah besar ti ditumbuh ke Ari Baruah MA 63. Persekutuan retinya perintah besar ti ditumbuh ke Ari Baruah Sempekat Perintah Besar Tanah Melayu 1957. Untuk pengerembai berita COVID-19, Sarawak ngerikod ke 296 kes positif baru COVID-19 maya hari 6. Kelimpah harinya, bisi 4 kes pemati direkod ke lalu tu nyadi ke penyampau semua kes pemati nambah ngagai 124 iku. Nangkan kenya, dua kluster baru dituku ke ianya kluster Pujut 1 Miri engau kluster Jalai Bambangan Mukah. Komiti Mutar ke Penusah Ngenyit Negeri Sarawak Madah keempat-empat kes pematinya ngawal peranak setempat di berumur antara 48 tahun nyentuh 83 tahun. Lalu kes udah gerai engau dikemenar ke pansut ari sepital bisi 381 kes. Tu nyadi ke penyampau kes udah gerai engau dikemenar ke pansut nambah ngagai 15,911 kes. Kelimpah harinya, peliliah matu udah bertukar status ngagai status merah ari status kuning. Tu pengerembai vaksin. Sepenyampau 375,260 iku bak fasa keterubah program bertucuk vaksin COVID-19 udah nerima dua dos tucuk vaksin nak hari lima. Menteri Pengerai Datuk Seri Dr. Adam Baba Madahke, bak timpuh kesama bisi 565,940 iku orang udah nerima dos keterubah lalu nyadi ke penyampau dos keterubah ngau kedua vaksin COVID-19 diterima bak menua tu manggai ngagai 941,200 iku. Nitiah ke penerang infografik ti dikunsi ke bak media rama Twitter ya, lima menegeri ke nerima dos keterubah vaksin pemaduk tinggi ianya Selangor 76,273, ditangkan ke Sarawak 57,682, Sabah 53,859, Perak 52,639, Enggau Kuala Lumpur 52,110. Lima negeri ke udah tembuk nerima dos keterubah enggau kedua vaksin COVID-19 pemaduk tinggi nakak ke detuk ianya Selangor 51,383, ditangkan ke Sabah 40,163, Perak 37,884, Kuala Lumpur 33,603, Enggau Sarawak 30,014. Nakak kemari kod Dr. Adam Madah. Bisik 8,378,754 ikut tau ke 34.50 peratus udah diregister bak program tucuk vaksin COVID-19. Lalu Selangor ngerikod ke penyampau pemaduk tinggi ianya 2,250,428 ikut. Nitih ke perambuk dalam program bertucuk vaksin, timpuh berjalai ke fasa keterubah merik vaksin udah berengkah bak bulan Februari nyentuh April. Ti mungkur 500,000 iku raban gawa di luan nyengkaum pekereja pengerai. Fasa kedua disadang dipejalaika berengkah April nyentuk Ogos taun tu, ti mungkur 9.4 juta iku orang tuai umur ti beumur 60 taun ke atas, raban rentan enggau orang timpang pendiau lalu fasa ketiga ba bulan Mei nyentuk Februari 2022 baka ke udah ditetapka lalu nya mungkur sida ke beumur 18 taun ke atas enggau target 13.7 juta iku. Berita bukai. Upis Pengereja Pengawak KSM ngemendar ke pengaji meri kemisi ngagai pekerja sidak maya ngambil tucuk vaksin COVID-19. Menteri Pengereja Pengawak Datuk Seri M. Saravanan madah ke pemisi ari pengaji ulih meri pengarap ngagai rakyat Malaysia nerima tucuk vaksin laban bisi sekeda irau ati nerima tucuk vaksinnya. Tajak pihak, Tok berpelasarkan ngagai pemutus ari pengaji lalu perintah ndak ulih nyediaka kemisi khas laban endak semua sidak nerima tucuk vaksin ba hari kesama. Bedau lama ke udah, Menteri Koordinator Program Bertucuk Vaksin COVID-19, Khairi Jamaluddin madah ke sekeda perambu dekat di bantai maya aum Komiti Khas Jamin Akses Bekal Vaksin COVID-19 begulai engau KSM lalu entara perambu tu ianya pengaji patut meri kemisi ngagai pekerja sidak nerima tucuk vaksin. Ko ia nambah lagi, antara inisiatif perintah kebukai ianya berjalai ke program Functional Adaptive Clothing ungkup orang timpang pendiau dikena nyaga pengelikuan sida. Dilaksanakan menerusi perluasan jaringan keselamatan sosial dan pelaksanaan pelbagai inisiatif kerajaan dan antaranya termasuklah program-program di bawah pakej prihatin, penjana, peramai dan pemerkasa serta belanjawan 2021. Malah, penghasilan functional adaptive clothing khusus bagi golongan orang kurang upaya adalah salah satu usaha untuk memastikan kesejahteraan hidup golongan. Ia madah munyinya pengudah pengerami ngelancar ke gerempuang pengelikun rama Functional Adaptive Clothing sehari itu. Penembuk Galeri Ayak ti mantai ke hasil pengelandik jari di Sadang Nyadi Siti Palan Pematak Temuai ke Baru di Siniawan. Kaban Kusin Negeri Adun Serembu, Miroh Simo Madah. Galeri tu Siti Palan Pematak Temuai ke Baru dikena ngangkat ke agi industri dagang temuai bak kandang ngedor Siniawan, kelimpah mantuk pengemeran seni ti mantai ke pengelandik sidak. Jadi kita mengambil peluang ini supaya bakat-bakat mereka ini dapat kita bawa ke sini. Dan seterusnya apa yang mereka produce itu, yang mereka keluarkan itu dapat kita pamerkan dan memberi peluang perniagaan kepada golongan artis-artis ini. Nama Galeri Ayak ti diambil berserimbai dalam reti Jakub Bidayuh ianya pemansut air tindak kalak putus. Retinya sebakang gau hasil ke digagak pengemeran industri seni ti sururan ditan ke awak kendak lenyau ditelan arus pemansang. Sikuk pengemeran seni peranak menua tu Anthony Roseli Ripen Madah, tebal lagi dero di galeri ayaknya mantai ke sentang budaya raban bangsa di Sarawak. Contohnya carry yang saya lukiskan itu kebanyakan dia bermotifkan bidayuh jagoi, iaitu segala perhiasan diri, pakaian dan sebagainya. So motif-motif yang kita hasilkan itu dia banyak yang bentuk semi abstract. Anthony megak ngarap lebih hagi community di Sarawak ngawal diri dalam bidang seni lukis, lebih hagi mantai ke pemanah budaya kebisik di Sarawak ngagai menua luar. Dekat tu ajak berita Iban TVS lemai itu, pesawat kita nyaga pengerai ngau pengelikun diri laban kes COVID-19 berpunas. Terus ngasih ke SOP ke udah ditetap ke perintah aku Jessica Chung. Madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih.